Пеш шоҥго ма, я самырык илалше, марла ойла, рушла я татарла, ава дечын сай еҥ уке тӱняште, кеч шке шукертак икшыван улат. Кунам да кушто муат тыгай вес еҥым, кӧ тыйын шӱмыш кечыла шыҥен? Ава ыштен, ава куштен айдемым, шке чонжым, вӱржым тыланет пуэн. Кеч-кӧ тый лий, поэт я академик, я школышко гына эше коштат, эн сылне шошо кече дене веле аван шинчам таҥастарен кертат. Черланенат, ава огеш юватыл, кеч тул вӱд вошт, но тый декет толеш. Омет денат пеш лӱдын помыжалтат гын, аватын лӱмжӧ йылмыштет лиеш. Ава мемнан тӱняште эн тыматле, эн йытыра, мошта мемнам аклен. Арам мо калык шочмо-кушмо мландым ава лӱм дене курымлан лӱмден.